Manen, bagal do tayo amin kat dahil tayo pa sa programa tayo kat sagot kada tayo ni Honorable Marlon Tutaan sanggo niyang bayan member iti Ili Aramon. Kaya nga Rod, intay man ikan kundaway iti may nga email ang nagapo iti probinsya ti Quirino ngaglemlemeng itinagan apipita. Kasi tinapalabas, maawis kay kapag tonyo ti paulo when no titulo dati yung istorya. Kaya tikaw naan apumada iti napanunod ko at titulo kat mga baktisang kabasit. Duwagasot a pisos load ang mabalin nyo nga pantawag ka dagiti ka-familyayo wano dagiti text mates yo. Kat kunana ni ading Pepita, Dear Manong June, nasapa kami nga naulila iti naganak. 12 iti tawang ko iti pimusay ni nanang ko, gapo iti panaganak na iti bulidegmi, iso nga siya kon iti makdarananang dagiti duwapay nga ading ko. Ta sumalog mat ni tatang ko kan pasaray agtrabaho no tiyempo ti panaguray ti apit. Gapo ang nagsardeng ako nga agbasa tapno tagibiyek ti bulidegmi. Do atawen ti limabas manong natakwatan mi nga atagayam sakit ti ading ko when no ti bulidegmi. Kabayatan ti panagdakkal na kat saan gayam anormal. Kadimot lang makatugawan, madi nga makataadaran, kentay di pa agsao. Iso nga ditan anang rugi ti panakabalod ko dito balay. Inal daw nga obrak atay bago akmangan ala akong tay mangkok, subsubwak tay buridekmi, sa akto magpasar na awanin ti obran. Agbasbasa matay inaudi nga ading ko. Kaya't kumot-kumot ti agbasa idya panawan ngam saan ko nga italat sa bali at haon ni ading ko. Iso nga tapnuhang kumalipatan ti agbasa ukradek dagiti libro ni ading ko sursurwak iti bagbagik abukbukod ko. Gapot ang matuukan akmanong indawat ko kini amak nga ila ko mi dagiti doan wang mi ta agkanti na ak. Kat dita naliwliwak ti bagbagik ingana nakaturupos tay adingan. Ragsak mi nga aga-amamanong ti panagraduar ni ading ko, na imatangak ti panagluwasit ni tatang ko. Taambok nga iti dayta ka nito, ipadpadamag na kininagawan ananang ko, nga nagbalin isuna anasaya at nga ama kata kami, kan napudnong asawa ken ko na, ta saan na ginandat ti nag-iasawan. Ngin na angaw ligasat na makabulan pa ila ang tinaglabas, saan pa ay nakasarsarak ti pagubraan ni ading ko, kat nakitaray matan. Ket ditan anak ko nagtibagbagi, agbaak at abalasangan. Awan lang nga ro dun ti aggandat nga agaram kanyakon, jak pa'y matungpal ti arapaap ko ang makagraduar, uray no vocational course laan ko ma. Sumublatak mo't ko mga ag-eskwela, kastungtungan mi nga agama, nga maawambutan ti sumublat nga agaw aware kini ading ko. Ket ti dakas na pa'y, nakiasawa pa'y ti Bisaya, ket inyawid da isuna sa jay Bohol. Haan na kontento ni gasat manong gapon sa tisagit tinakam ni tatang nang rugimot na nakimutong saan na makaturturog aging gan na guy-uyak kimapsut ken pinanawan na kami muta. Saan na nagawid ti kapsat ko tawang mo ti mabalin mi nga pakakontakan kanya na. Nagtulid nga rin ti aldaw kat pinagriknak bumakita kon kasano kamin kaday ti ading ko kan kasano akmatan. Amok-mot ti sao nga crush ngam no makikitag ni ading ko aburudak nga masapol pa asubuan tapno mangan kat ko nagtumanan jak maiturad a panawan daytoy ading ko. Ngem may isang aldaw inangawnak ni gasat at da bagyo idi kat day talaunay ti kabuteng ko uray idi dapay la day di tatang. Medyo daan nga minan ti balay kat kabuteng ko amay tayab ti atap na kan kabuteng ko ti delubyo aglalo kat adday aywanak. At datanod idi nga gumatang ti kanbela nga usarin na kano nagpuko ti silaw kat inturturod ko nga imbaga nga kadwaan na kami kat kunamat dito nga tanod nga agduty kano isuna iso nga ibaon na laangan ti panganay na anidani amang kadwa kada kami ta makita na ti kasasaad mi kini ading ko. Simmangpat nga rod dito nga anak ti tanod kat mga rugimot tan tinapigsa nga angin. Ngam kasla komportable ak ideya kanito taadat nang igalot kadagiti mabalin nga maitayab apartes ti balay. Pumigpigsa iti angin.
Napukawan ti kuryente, iso nga pumigpig samot ti kararag ko. Si Aara ko paklatakin ni ading ko kat makita klaunay nga tangad ni Dani. Idi agranatrat ti atap ti balay, di ta ako nga nagsangsangit. Ading awanen, itayab na tayon. Kunak, kat imay matay baro, imarakop kada kami. Okay lang natibkar ti balay hangkay madanagan manang kunana. Natural laang agranatrat, ngimahaan na nga itayab. Manong nakigtutak, haan nagapot ti bagyo, no di kat iti panangarakop ni Dani kanyak. Kasla akla na palawlawan ti bato, asarap da iti bagyo. Nagapot ti kaadda da iti abaro. Ngam nilapdak tirik na. Tay ko na kon, haanak mabalin agayat, tahaan ko mabalin apanawan ti kabsat ko. Agpatpatnag nga nagang angin, si mumulaga taklata. Buy-buya agtoy baro nga rikos. Iso pa yan piman ti nakapanunot nga agluto. Kat iso nga talaga tinangay aywan kada kami. Kat iti kinabigatan na, kunana agsubli agto agdalos kada iti sanga nga nakaiwara manang kunana. Diyak amo na niya't isumbat ko manong. Ngam, thank you ko naklatan. Naglabas nga rotel daw kat diyak ipagarup nga may isang arabi pasyaran nak ni Dani. Ngam diyakon pinabayag ti tungtungan. Idi dinamagnak na mawalin agaram, ay haan ko na. Haanak mabalin niya agayat, tanay karik kinitatang ko nga haang ko abay-abay anti ading ko. May sapay, 34 akon. Kasla kala adingan. Immisam iso na manong kat kunana, ay kajak mangarod agas asawan Kinusikalain ti kahit kung ikalaysa kunana. Ay nagkibayo ti baro kong kumanong, ti partak ko nga napanridaw, ti ibagap ko mga pumanawan, ngam, naipaglisak manong, natukol ti imak, kan, nadudog ti tumang ko, iso nga binakruinak, nagayab ti lugan, kat inyapanak ti mangilo. Sanak batla inyawid, hindi na isimpan ti imak, pagawidik ko mangam, awang kadwak, diyak maipag na ti may sa asakag kan, si babarad-brad pa'y ti buong nga imak. Sa anak nakaturog ngagpatpatnag idinitang rabii. Adda amak ko nga baka gundawayan nag wano anyaman. Iso nga parbangonan idi mairdep ko. Ket idi makariingak ne agtedted tilwak manong tinaimatangak. Ni Dani manong adda igam na amang ko. Subsubuan na ni ading ko. Ni ading ko aga puno apay nga haanak agasawa. Ni ading ko asyaklaeng ti makaiturad amang pakan. Ni ading ko anabat-bati nga lagip ko kadagiti naganak ko. Manong day tangaladawan tinang lukat ti pusok nga agayat. Day tatiga puno apay idi April 2015 kat nakikalay saag kani Dani. Kat mamati akon nga amin na tao kat adda pa kaibatugan na. Adda kagasat na ama ko na. Kat maamiris ko pa'y uray di nakabailan ni ading ko ti mangan nga isu. Uray di makapagna, kan uray di makasao, isumot tinagbali na bilag ko amang pili iti pag-iasawaak. Agyaman akmanong kat sapay lukuma, tabindisyon na natin ni Apo nga sangapada, keto'y karubayo, Pepita iti probinsya iti Quirino. Ading Pepita, iti basbasak dito istoryam, malagip ko launa iti nabasak iti high school iti Reader's Digest. Malagip ko pa iti titulo na, The Power of the Powerless, kurana kat iti kunana ti Ilocano, iti kababalin kanu, iti awan kabaalan na. Isong adda nga talaga ti swerte nga maited, ti agaywan, iti kaskin ni ading mo. Special child ko na, datamasapol na nga iti special care, kan special attention. Kataawan tindak may balakat na napintas ti ending na ading. Intulong na kay daytang ading mo iti napintas adalan. Katwish ko laangan kanyayo kinidani nga agpaado kayo. Baiti nga ti sagot mi asunata ken ka ading Pepita kat manan agyaman kami ti panangiburay mo iti napintas unay nga istorya ti biyag mo. Kat pagyamanan mi pa iti sponsor tayo para iti pasete programa tayo. Thank you very much. Apo Kagawad Marlon Tutaan. Asanggo ang bayan member iti ili ti Ramon Isabela. Kat manan dito ti sunatam ading Pepita.
It's a long, long road from which there is no return while we're on the way to their wonderful share. In the Lord doesn't weigh me down at all. He ain't heavy, he's my brother. He's my brother. He ain't heavy. Apo, tirigat kumutin nga nagbirok ti mayan natop nga sonata ita istoryana ni ading Pepita. Sige mano si kati agnaga at ti mamunang nagan nga Pepita balong anya ti palayo mo kanya na. Ipita tinagan na. Ana Tapos palayo. palayo na. Ana Pipit. madin sa diyo. Madin diyo na. Ayan, abo medyo Pita. Yeah, Pepita. Pita. Itang unang mlatanukan. Itang. Ay mo, may katiman itang. Ayan, ngerod, agor ka, good afternoon kini manang Marieta Romano Labo, ito yuge, ito tala na nakita nga simong bat dito ay nag-chat, kat kunan ni ading Rhea nga dakanay, pip kano, pip, tinapintasan Pip. nga palayaw, amam ni Pip, ni Tirso Cruz dito, amam, may kamano nga anak isuna, no talaga nalayan ka, from his name, Tirso Cruz III, may kamano nga rod nga anak, ni Tirso Cruz. May kalima. Gaputa. 50 palayaw na. Correct. 50 pala may kalimang anak na Pip. Norbuti pala. Dahil ang Yung anti, awag na kanya ng Tito Pip ba? Pip, kunada kanya da. Kat, apo tatepe lamang rugrugi nga pasbasa iti surat at dan iti nakapugto nga dagos. Nagadungamin ti apan na ingkab-kabil. Dati na. Ayan, kaya't mi apo nga naman iti congratulatan ti Ilocanon. Sige. Talipatak mo to. We would like to say congratulations to Zenaida Lopez of Puro 4 Pagrangayan, Ramon Isabela. Ayan, 77501 iti telepono na tanapugton na apo ti titulo. Iti so iti istoryata itataan ng pauluan. Mangkok. Ayan, Mangkok ta iso tiya. Naudi nga. Anagarutilo ka na ti congratulations. Mugor ka. Congratulations. Awan. Ang kaluloy tao, kailangan may titulong mo. Padayawa. Sa kasadya, we know, basta, congratulations. Congratulations keng ka, Zanaida. Ayan, dagiti greetings, Pai. Naimbanggal daw kaya John Agol ka. Kuya JM, kablaawag man dapapak, kin kuyang ko nga gubobra dito ibalay mi. Salamat Kuya John, siyak ato ini Tikirino. Playman. Pag-i-playman dyan kang tanga to, ma'am. Nga pinalkang nalpas tatayan dyan to, ma'am. Nalpasan. Kaya tatamot ti apo, daman dito mo tawag sa. Siguro, adatin na dong partita. Masapol lang ang itawag. Naragsak nga managdenggag. Kinila kay May. Nako, nagaduda. Uso dahil sa uso. Manong ani Jong Peralta. Kadagiti aming agdengdenggag. Ita, programa yo, Kuya John. Okay, thank you very much, Ading, for getting in touch with us. Dito pa may isang message. Pati agito'y agdengdengag dito'y Palengke, Santiago.
adito'y aglalako ti radyo kunana nabas nalabsak agdingding da naka-concentrate da kunada mo di ba na kung Gina. Okay, kadagiti iso amin apong aglalako iti radyo di Tapalengke iti Santiago City. Good afternoon kanyayo kat sabi ko maapot adang malakwan nyo ngon kat baka pero dapagdenggan na ti programa may nagitaman nga kaya segue actually adu gumat gatang ti radyo di bahan unay nga uson tadamo di television tatan but because of our program, you know that man, oh my god, because of our program gumat gatang dan ti radio nagado ti aggatang ti radyo kunana pa how much iti radio ay dik amulaeng kunana pa iti may nga nakatungtungong nga tagapagrangayan inya kay muton ibis na awan ti paggastok adang paggatang ti anak ko ti radyo ay nakabasol tapay ti jayon nga lagaynan. Dapat ito'y. Sige. Hello, for decade duo. Good PM. Greet ko man nilagay ko. Richard Rimas, anag birthday di Kalman. Request naman kanutok ma'am Apinal Kang. Thanks po, God bless. From Ate Merly Rimas, iti Ramon, Isabela. Wow. Happy birthday, Manong Richard, di Kalman. Sapay ko matagi patulog ka ti. May sakaban nga Eric. Iparaffle mi dito. Ayan. Dagi ka. Awan to sirserbihin na dito Erican. Awan to programa mi. Isong ingana da programa mi. Itit mo, iparaffle tayo. Naimbag nga malamiyo, June, ken amak, kablaawak man tinaragsak pa nagkasangay nilakay ko, iso ni Dante Pascua from Pering, Pascua of Pagrangayan. Ay, nanti nga Pering. Anang araw tinagan na nga tunay ni Pering. Manipo dyan ti palayo na nga Pering, anati amom nga nagan na nga tunay. Pering. Balik amaw. Kapot na makanayon isunod yung simbaan ka baka no offering mo tinagan na. Offering. Kapot ako makanta yung simbaan na kada yung siguro tinagan. Chamat. Nembanggal daw nyo mga kuya, please play the song Agbabakot. Kan sabon. Hershey of Pangasinan. Nagrasag gamin agita pag ipatpatokaran nyo. Thanks po. Una naman. Pangasinan talaga nga. Siyempre because of our live streaming. Ayan. Okay, naibagal daw yung manan manong yun. Ag-request kami manan te taga-pulot. Roan Glassware, agyaman kami manong. Kuna na dito. Roan Glassware, madimasin mang po tayo ipagpagatang nga basbaso nga iparapulta. Aglulos ti Mike ko, pahinga ta. Ay, baka naglulos mo tapanuno mo. Ano na yung request ni Roan? Ano request ni Roan? Taga-pulot. Okay, pagbigyan ta mga road, barbareng no, tunubigat ka at ati ifarafol tan. Okay, kadagiti iso amin nga nasam iti panagayat na, dagiti kot-kotonan, tiki na sam iti panagaya na. Para, taga-pulot. Para kanya yung apo, dito yung sonata. Dinggem mo biyag ko, dinggem ti ibagat, ay ayaten ka, kasta kamet kaniyak. Dinggem to'y asog, iliw to'y pusok, nabayag lang idin, aditan naging niliw. Dinggem to'y putok, gutup to'y puso, aw-awagan na ka, denggem ka din ala. Oh my God, to'y sibay, puso ko may payapay, tamang maerapan, iliw ka senay. Iliwet di ka rin yun, ayat di damdamu, tinairot nga arako, abuyugan ti as-asug. Iliwet di aget na samsam, itngem taga-pulot, asabayan tiyak, aprus sa papiras ti bukbukot. Ililiwet ti areng-eng, mangtitileng itilapayag, umaikan mo biyak ko, mailiwag ko na iken ka. Dinggem
Dinggem ti ibagak ay ayaten ka kasta kamet kaniyak. Dinggem tuy asog iliw tuy pusok nabayag lang idin aditan naging niliw. Dinggem to'y guto, ganda babasa ngamen puso, awawagan na ka, dinggem ka din ala. Oh my God, to'y sibay, puso ko may payapay, tangan maep-epan, iliw ken senay. Iliwet di ka rin yuni ayat di damdamu. Inairot nga arako abuyugan tias asug. Iliwet di agat na samsam itngem tagapulot. Asa bayan ti aprus apiras ti bukbukot. Iliwet ti areng mang titileng itilapayag. Umaikan no biyag ko mailiwag ko na iken ka. Iliwet ti ka rin yuni ayat ti damdamu. Tinairot nga arako abuyugang tias asug. Iliwet ti agat na samsam itngem tagapulot. Asa bayan ti aprus apiras ti bukbukot. Iliwet ti ka rin yuni ayat ti damdamu. Tinairot nga arako abuyugan tias asug. Iliwet ti agat na samsam itngem tagapulot. Asa bayan ti aprus apiras ti bukbukot. Asa bayan ti aprus apiras ti bukbukot. Ano niya pagbagam? Ay, request na naglagi po. Ay, Rukaw. ay, Kangarud, ayan. Ada iti may isang special greetings dito from Canada. Nagapo ako kini ating Babylin Gradium po ko na Kuya kablaawak man ni ate ko Gloria Wenorenia iti Bermuda Island. Request ko man tay kayat na nga laglagipan awan ti nagkurangak. Thank you kuya kung ni ating Babylin. Ayan. Sige, coming up. Ating ko, magbasa ka man pa iti message. Kung kata birbiro wajib papabiro mau. Makaungat to kaya na gito isong kapasanta. Naimbag nga daw yung manong. Pag-greet ko man da gito yung kakatwag ito italyer nga. Kalkalpas nga nangan. Pa-request man may kanta nga balangkantis. Agyaman na kung na naawang pulos na gan nga imbaga na ka nagatotalyer ito. Ayan. Okay, next time abo i-complete nyo tapno medyo makayayo mo at dagitay kabkablaawan nyo di amo isuto tayo dyan na nagadumot nga ay ti talyer dito Sweet afternoon DJ, babati po si Ate Aurel Navarro Andres na nagkukulong daw sa loob ng bahay nila. It's me Kuya Edmond ng Patul. Tapos, pa-play na rin po yung Natutulog Ba Ang Diyos. Ayan, umanatop ulit iti programa, tada ito yung message. Alay ko po sa kanya. Thanks po at more power sa inyo. Lagi akong nakikinig. Daytan. Hello DJ. Agur ka, the public service, balong. Yes. Announcement, kuna na dito ay public service announcement. Yellow envelope ang laman niya. Mga mo tinakakabil, no? Ito yung yellow envelope, ana? Basta nakakabil. Yellow envelope ang files, ang laman niya, mga files ng student at cards, sedula at information sheet. Ano nga dito, napuko nga tao, napilo ta. Pagmamayari ni Cherry G. Navarro, nawala, tinaudi na ngayong kabil. Nawala noong August 6, 2016, hapon sa market or sa Liberty, Maine, Santiago City. No, siso naman apo din nakapindot tayo, mayo lang ito ay third floor, ang building, Heritage Building, Santiago City. Ikanda kayo kano apo iti may sangat tinapay.
May isang barnats. Wan, i-envelope lang mo dahil tihap na patag isong Okay. Gonggonayo, may isang bar nuts kan may isang tinapay nga nagkapuji bakery. Hello DJ, paglit naman po si Rickson Ricomano ng happy birthday kahit sa 15 pa. Thanks DJ, it's me, Sweetie. Alright. May sapay kini Manong Nestor dito ni Ala. nag-request manan kat madi agsasartog. Talaga nga dumdum wag dala ta DJ Rizal. Okay, sige. Ading June, ag-request ko man tay kantang katoy karayok nga isagot ko toy manang mo. Ay po, isagot na kini baka na. Next Sunday mang tagatagto ti pang pa-premyo yo ko na. Kita ma. Thank you Sige, very sige. much. Kakaawad Nestor Soriano of Iti Rizal. Rizal Santiago City kat no next week next week na magkanta ang DJ. Wala. Okay, just kidding kuya, pero hanga naka-program ngamin kanyak dito nga sang tata. Ayan. Kat iti naka-program, laglagi po, mawan din nagkurangak as requested by our friend from Canada. Apay nga ito mati mo Instagram, ibang Instagram. Madi mabirukan. Po, sige, bumasa ka pa eh. Good day pare. Hello. Madel Antonio. Hello to Madel Antonio. Joyce Guevara, Wency Vea, Corrado from Rogel Dalicon of Rezaluna, Cordon Isabella. Okay. Ano, nabiro ka man? Modify. Ano ba, biro ka pa eh. Good PM DJ. Happy birthday kay Angie Mendoza. Tiang Batali. Thanks. From Linda Lime. Kano naman? Hello po kuya, nakikinig na naman po ako. Siyempre, pabati ako si Dali Puto. Thank you. Ay, Jenny, anting ako nga eh.